Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, non neli sitame dambomlo. Lasi kadokave aphan sitame ne joke funny. Lasi don mare atum. Neli non program alongsi dunji pu, Rongmongve block along. Kene football kapathu doji pu. Lasi so guys, lasi kadokave aphan sitame neli pen isi abirta vanglo. Kadokave risomar atum sitame sarpimar aphan cholang aphan vang-iknon. Lapen te sarmar atum sitame korjang kimi bolot asong atum aphan cholang aphan me vang-iknon. So guys, lasi ne mane joke mane just funny le. So, neli sitame somar tahai, sarmar tahai. So guys, nangtum aphan sitame paklang thekthedetlo. Lasi face cholo jo. Lasi so non dambomlo, langtha. Ekdom chejeng tutlo, aphrang thu ke di. Okorjang ta dolo, sarpimar ta dolo. Kimi susu kali, menang an ke chisu rinti. So guys, monit okorjang pen sarpimar sitame isi nangpaklang-ikpo. So, non nelitum dambomlo jo.